Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази туслӑх утравӗ пулса тӑчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри общество палатин пайташӗсемпе, общество организацийӗсен хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗлпулӑва Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗренпе ҫулталӑк ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Ен Крымри ентешсемпе телекӗпер йӗркелерӗ. Крым, Севастополь хули Чӑваш Енпе хальтен туслӑ ҫыхӑнура ҫеҫ мар. Икӗ региона ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, промышленноҫ тытӑмӗнчи проектсем те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен делегацийӗ унта пысӑк йышпа кайса килчӗ. Чылай килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унти лару-тӑрӑва лайӑх пӗлет. Вӗсене Крымпа Севастополь хулине Украина шута илмен. Заводсем юхӑнса кайнӑ, промышленноҫ аталанман. Хальтен вӗсен Раҫҫей ҫемйинче ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Пире унта питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пурте пир астӑватпӑр пӗр ҫул каялла мӗнле событисем иртсе пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта пурӑнакан халӑхсем вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ҫӗршыва киле таврӑннӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӑваш Енпе Крым телекӗпер меслечӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Унта пурӑнакан ентешсен кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ. Севастополь правительствин наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен департамент пай пуҫлӑхӗ Владимир Рябыхло, наципе культура пӗрлешӗвӗсен ассоциацийӗн председателӗ Валерий Миладан, Севастопольти чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Любовь Тавлуй, унӑн ҫумӗ Андрей Яковлев Михаил Игнатьева ӗҫлӗ тӗлпулупа вӗсем патне килнӗшӗн тав турӗҫ, малашнехи тӗллевсем пурнӑҫланасса чунтан шаннине пӗлтерчӗҫ. Сывлӑх, эпир питӗ сире кӗтрӗмӗр. Чунтан савӑнса сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, кӑмӑл-туйӑм, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, телей сунатпӑр. Хисеплӗ Любовь Егоровна, Андрей Васильевич, тайма пуҫ сире чӑваш халӑхӗнчен, сирӗн ыр сӑмахусемшӗн, пире саламланӑшӑн. Эпӗ сире чӑваш халӑхӗнчен ырлӑх-сывлӑх, телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ, юрату, нумай-нумай ача-пӑча пуласса сӗнетӗп. Республика тепӗр ҫавнашкалах Севастопольте. Регина Кубайкина, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков, Республика. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хурас текенсен йышӗ юлашки ҫулсенче самай ӳсет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса 150 фермер хӑй ӗҫне йӗркелесе янӑ. Ҫавӑн пекех 16 ҫемье хуҫалӑхӗ патшалӑх программипе укҫа-тенкӗ илнӗ. Ҫак программӑсене 2017-мӗш ҫулччен тӑснӑ. Фермерсен ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен документсене пухса ҫитермелле. Кун пирки тӗплӗнрех ятарлӑ семинарсенче ӑнлантарса параҫҫӗ. Шурӑ хут листинчен бизнеса йӗркелеме ҫӑмӑлах мар. Ҫапах ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсене хӑратмасть ку. Ҫирӗп тӗллев пулсан хуть те хӑш йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Паллах, ҫумра ӗҫчен, шанчӑклӑ ҫынсем пулмалла. Хресчен ферма хуҫалӑхне уҫас тӗллевлӗ ертӳҫӗсене патшалӑх пур енлӗн пулӑшать. Грант илекене пӗр миллион та 100 000 тенкӗ параҫҫӗ. Анчах ӑна тивӗҫме хуҫалӑх ертӳҫисене ала витӗр кӑларса тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсен пурлӑхӗнче мӗн чухлӗ ҫӗр пулнине, техника пуянлӑхне шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех унӑн малашнехи тӗллевӗсене те ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ну, эп пӗлтӗр виҫӗ вӑкӑр усрарӑм, икӗ ӗне, индюксам усрарӑм, 106 штук. И ӗҫрепен халь сокращение пулать терӗҫ те, и вара уҫас терӗм крестьянский фермер хозяйство. Ман техника енчен трактор пур, грузовой машина пур. Просто ферма строить тӑвасшӑн. Ферма строить тума укҫа илесшӗн. Саккунпа, программӑпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене ӑнлантарас тӗллевпе агроинноваци специалисчӗсем ятарлӑ курссем, семинарсем ирттереҫҫӗ. Ку яхӑнччен унта 160 фермер вӗренсе тухнӑ. Вӗсем пурте документсем пухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ӳснӗрен хӑш-пӗр автобус маршрутне улӑштарнӑ. Ҫӗнӗлӗх ҫичӗ транспорта пырса тивнӗ. 1, 2, 8, 12 тата 26-мӗш автобуссем халӗ ҫӗнӗ микрорайонсене ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пӗрремӗш автобус халӗ Трактор виҫҫӗ чарӑнуран Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗпе ҫыхӑнтарать, университет чарӑнӑва ҫитет. Ленинла Комсомол урамӗпе иртет вӑл. Кунта халӗ Ковшенко микрорайон ҫӗкленет. Иккӗмӗш автобус Алькеш поселокӗпе Шупашкар хулин тӗп урамӗпе хулаҫум вокзалне ҫитет. Финн лапамӗнче пурӑнакансем валли те транспорт пур. Саккӑрмӗш маршрутпа кӑнтӑр-хӗвеланӑҫӗнчи Чернышевский чарӑнуран ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ. Хӗвеланӑҫ районӗнчи университет чарӑнӑва ҫитме май пур. 12-мӗш маршрутлӑ автобус Садовый микрорайонта тата текстильщиксен Яковлев, Франко, Гайдар урамӗнче пурӑнакансене куҫса ҫӳреме май парать. Пуҫламӑш тата вӗҫӗнчи чарӑнусем Геннадий Айхи проспекчӗпе Ҫӗнтерӳ паркӗ пулӗҫ. 31, 34, 53, 40 тата 62-мӗш маршрутлӑ микроавтобуссене вара текех чарӑнура кӗтмелле мар. Вӗсене ҫын сахал ҫӳренипе хупнӑ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем валли те ҫӗнӗлӗхсем пур. Шупашкар хулин тӗп урамне ҫитес тесен вӗсен пӗр автобусран теприне куҫса лармалла мар. Халӗ Ҫӗнӗ хулапа Радужный микрорайона 26-мӗш автобус ҫыхӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене малашне Ольга Кузнецова пурнӑҫласа пырӗ. Унччен маларах Ольга Викторовна республикӑри следстви управленийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. 52 ҫулти Ольга Кузнецова юстици полковникӗ. Вӑл Самар хулинчи патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илнӗ. Шалти ӗҫсен тытӑмӗнче 1988 ҫултанпа ӗҫлет. Чӑваш Ене куҫса киличчен Самар хулинче шалти ӗҫсен управленийӗнче следстви пайне ертсе пынӑ. Раҫҫейри 82 ҫулсенчи ачасен 80 проценчӗ интернетпа усӑ курать. Ҫӗнӗ ӗмӗрӗн тӗп техники ачана мӗнле усӑ тата сиен кӳни пирки вара чылайӑшӗ пӗлсех те каймасть. Интернет уҫлахӗнче тӗрлӗ информаци ырри те, усалли те. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫирӗпленсе ҫитмен ача организмне япӑх витӗм кӳрет. Ҫамрӑк ӑрӑва унӑн психикине пӑсакан информацирен хӳтӗлесси пирки паян ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнсах калаҫрӗҫ. Юлашки ҫулсенче интернет уҫлӑхӗнче тунӑ преступленисен шучӗ ӳссех пырать. Ачасене шар кӑтартнӑ инкексем вара чуна ыраттараҫҫӗ. 40-50 ҫулти арҫынсем социаллӑ сетьсенче хӑйсен хушамачӗпе ятне улӑштарса шкул ӳсӗмӗнчи ачасемпе паллашаҫҫӗ. Тӗл пулӑва илӗртсе мӑшкӑланӑ тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ. Анчах ачана килтен тухмасӑрах сиен кӳме те пулать. Раҫҫейпе илсен, 14 ҫула ҫитмен ачасенчен 10 миллион ача ытла интернетпа усӑ курать. Интернет пӗр енчен ҫав тери кирлӗ пӗлӳ илме, ачасене шкулта вӗренме те пулӑшать, вӗсене развиваться тума пулӑшать. Но ҫав вӑхӑтрах интернет хӑрушлӑх та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Хӑрушлӑхпа та хӑратать. Ачасем хӑйсен психики ачасен еще ҫирӗпленсе ҫитӗнмен. Вӗсем пурне те курасшӑн, пурне те пӗлесшӗн. Жестокость, насилие сценисем час тӗл пулаҫҫӗ. Наркотиксем салатасси пирки, наркотиксем мӗнле туса усӑ курасси. Ачасене хӑйсен пурнӑҫӗнчен уйрӑлса кайма чӗнесси ҫакӑн пек тӗслӗхсем интернетра тӗл пулаҫҫӗ. Интернет хӑрушсӑрлӑхсӑр пултӑр тесен пурин те пӗрле тӑрӑшмалла. Амӑшӗсен, ашшӗ-амӑшӗсен те, учительсен те, ачисен те. Сиенлӗ сайтсемпе патшалӑх та май пур таран кӗрешет. Тивӗҫлӗ саккун йышӑннӑ. Ҫул ҫитменнисене кӗме юраман сайтсен пӗрлехи реестрӗ те хута кайнӑ. Ҫапах та интернет пӗлӗве ӳстерме, ачан тавракурӑмне аталантарма пулӑштӑр тесен чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн тӗпренчӗкӗ интернетра мӗн шыранине тӗрӗслесе тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Кӗнеке вулани тавракурӑма пуянлатнине, ӑс-тӑна аталантарма пулӑшнине никам та хирӗҫлемӗ. Раҫҫейӗн чи нумай вулакан ҫӗршыв ятне тавӑрмалла. Юлашки вӑхӑтра кун пирки сахал мар калаҫаҫҫӗ. Шупашкарти кӗнеке вулама юратакансен клубӗнче акӑ ҫак тӗллевпе Хавхалантаракан вулав проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем республикӑра пурӑнакансене кӗнеке тӗнчипе ҫывӑхланма пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Хавхалантаракан вулав пуҫару Шупашкарта кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Иртнӗ уйӑхра кӗнеке вулама юратакансем Китай ҫӗршывӗн йӑли-йӗркипе тата культурипе паллашнӑ пулсан, хальхинче вӗсем яппун халӑхӗ пирки ҫӗннине нумай пӗлчӗҫ. Хӑш-пӗр интереслӗ материалсене вара интернет уҫлӑхӗнче те тупма ҫук иккен. Ют ҫӗршыври йӑла-йӗркесемпе паллашни пӗлӳ шайне ӳстерме тата тавракурӑма анлӑлатма пулӑшать теҫҫӗ студентсем. Акӑ, сӑмахран, культурологипе филологи студенчӗсем самурайсем пирки пӗчӗк сценка та хатӗрленӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем питӗ сахал вулаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки пирӗн библиотека уҫнӑ ҫакӑн клуб, клуб Книголюбов. Пирӗн клубра калаҫусем, беседӑсем иртеҫҫӗ, спектакльсем те кӑтартаҫҫӗ. Тата сӑвӑсем те вулаттараҫҫӗ. Ҫав, ну, нумай япала иртет. Конференцисем те пулаҫҫӗ. Вуласа тухнӑ кӗнекесем тӑрӑх студентсем конкурссемпе тӗрлӗ викторинӑсем хатӗрленӗ. Конкурса чи маттур хутшӑнакансене парнесем те кӗтеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, тӗп хулари тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекен Вадим Андреева чи хастар вулакан тесе палӑртрӗҫ. Кӗнеке вулама юратакансен йышне сиртен кашнийӗ хутшӑнма пултарать. Кӗнеке тӗнчи пурин валли те уҫӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ачасем пурте тенӗ пекех мультфильм курма юратаҫҫӗ. Пӗрисем вӗсене пӑхса савӑнаҫҫӗ ҫеҫ, теприсем вара ӳкерме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти 184-мӗш ача садӗнче акӑ анимаци студийӗ уҫнӑ. Ачасем хӑйсемех мультфильм калӑплаҫҫӗ. Шупашкарти 184-мӗш ача садне ҫӳрекенсен пултарулӑхӗ ку. Калейдоскопра ача-пӑча студийӗ пӗлтӗртенпе ӗҫлет. «Асамлӑ тӗнче» ят панӑ ӑна. Пӗчӗкскерсем кунта хаваспах ҫавнашкал ӳнер ӗҫне мӗнле йӗркелемеллине пӑхса тухаҫҫӗ, вӗсене мӗнле ҫыртармаллине вӗренеҫҫӗ. Ку ӗҫре аслисем те шӑпӑрлансене пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн программа ку пулӑшать ачасене аталанма, малашне аталанма, калаҫма вӗрентет вӗсене, моторика развивать тӑвать пирӗн ачасене. Тата хӑйсен мӗн шутланине пурнӑҫлантарма пулӑшать вӗсене. Вӗсем веҫех хӑйсем мӗн пуҫӗнче тытаҫҫӗ, ҫавна веҫ каласшӑн вӗсем. хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене питӗ интересно, килӗшет вӗсене выляма пуканесемпеле. Кайран эпир ҫавсене пӑхатпӑр, мӗнле мультик пулнине пирӗн. Ашшӗ-амӑшсене кайран кӑтартатпӑр. Яваплӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫличчен сюжет шутласа кӑлармалла. Сценарист, режиссер, ҫутӑ, сасӑ, видеооператор профессисене пӗчӗкренех хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Малашне сӑнарсене пукане пек ҫӗлесе е пластилинран йӑваласа ӑсталасшӑн. Унтан монтаж программипе калӑпласа мультфильм хатӗрлесшӗн. Паллах, ку ӗмӗтре ҫеҫ-ха. Шанакансем, кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем икӗ-виҫӗ минутлӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑнӑхмалӑх. Малашне пысӑк калӑпӑшлисене пахалама ҫывӑх ҫыннисене те чӗнесшӗн. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев, Республика. 1992 ҫултанпа Раҫҫейри аслӑ шкулсенче студентсен ҫуркуннене ирттерме пуҫланӑ. Тӗрӗссипе пултарулӑх фестивалӗ совет тапхӑрӗнченех килнӗ. Чӑваш Енри техникумпа колледжсенче вӗренекенсем те хӑйсен фестивальне ирттерме йышӑннӑ. Ӑна вӗсем «Ҫамрӑксен лаптӑкӗ» ят панӑ. Студент вӑхӑчӗ пурнӑҫри чи хаваслӑ тапхӑр тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Пӗлӳ пухнисӗр пуҫне хӑйсен пушӑ вӑхӑтне хаваслӑ та кӑсӑклӑ ирттерме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫулран ҫул ҫамрӑк талантсем ташӑ-юрӑра, музыка инструменчӗсемпе выляссинче, театр ӑсталӑхӗнче, хӑйне евӗрлӗ жанрта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Лӑшкари ятлӑ. Эпир хамӑр ушкӑнпа пӗрремӗш курсантах пӗтӗм конкурссенче хутшӑнатпӑр. Иртнӗ эрнере конкурсра эпир пӗтӗм вӑя хушса мала тухрӑмӑр. Пирӗн ушкӑн питӗ юратать чӑваш культурине, ҫавӑнпа та эпир чӑваш инструменчӗсемпе вылятпӑр. Эпир паян тӗрлӗ инструмент вылякан ансамблӗнче хутшӑнатпӑр. Кӑҫалхи фестивале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан фестиваль шайӗ те ӳссех пырать. Республикӑри ҫирӗме яхӑн техникумпа колледж хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Ҫӗнтерес тесен сцена ҫинче хӑвна артистран кая мар тытмалла, теҫҫӗ студентсем. Декорацисемпе костюмсене те хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ вӗсем, ҫавӑнпа та ҫӗр ҫывӑрманни те пулать. Дмитрий Николаев та акӑ шкулта вӗреннӗ чухнех фольклор ушкӑнне ҫӳренӗ. Пултарулӑхне техникумра та аталантарма май тупать вӑл. Ҫамрӑксем халӗ тахҫанхи чӑвашсен культурине манса пыраҫҫӗ. Эпир вара ҫак культурӑна манмастпӑр, ӑна малалла аталантарса, малалла тӑсса пыратпӑр. Юрлатпӑр, ташлатпӑр, чӑваш чӗлхине манмастпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Ҫавӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.